Bei der Pantherlein von Dumm und Dummer. Da drunten kimmt aa noch. К манёвру готов. Пехота готова. Точно. Und der Bartel schon wieder. Wieder Bartel-Nazi. Есть. Есть атаковать цель. Есть. Патроны кончились. Пехота готова, товарищ командир. Alter, da ist ein Ding im Anmarsch. Пехота готова, товарищ командир. Жду приказа. За Родину! Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Und mit Elefant. Пехота готова. Ja, da hinten alle brav, gell? Aber die Brück da unten. Экипаж бою. Есть атаковать цель. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Танкисты на связи. Пехота готова, товарищ командир. Вижу цель. Ohne wieder, du. Ja, die sind schon. Танкисты на связи. Батарея к бою готова. So, wir müssen jetzt eine Brücke zerstören, kann ich sagen. Танкисты на связи. Der wird ein bisschen aufdringlich. Батарея к бою готова. Выдвигаемся. Хорошо. К бою. Есть атаковать цель. Снаряды где брать? Aha. Da kommen schon wieder die Bartelburm. Есть. Пехота готова. За Родину! Так точно. Жду приказа. К манёвру готов. Вижу цель. Хорошо, начальник. Hab einen Sturmtrupp. Davon ist nicht mehr viel übrig. Пехота готова. Rennen, vorwärts, marsch! Так точно. Wir fliegen da durch. Батарея к бою готова. Огонь! Пехота готова, товарищ командир. Точно. Вижу цель. So, da kommen die nächste her. Und der Plan, wo war denn der Plan eigentlich? Ja gut, natürlich. Wir müssen ja die Fabrik erobern, da drunten. Denn das war der Plan. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Есть, товарищ генерал. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Möcht reinhauen? Огонь! Ja gut, hut, betreff. Ich hab bestimmt nicht, oder? Eine Internat, die muss ich vertrunken, ne? К манёвру готов. Поехали. Wobei, warte mal. Wir prügeln die Brücke weg. Да, начальник. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. К манёвру готов. Так точно. Приказ понял. Oh, da möchte ich rumgefahren. Das ist ein guter Plan. Der hat mir auch schon von der Brücke. Точно. Ey, Nazi-Buam, ich komm jetzt. Экипаж к бою! Поехали! Komm ich nicht um. Экипаж к бою! Пехота готова. Точно. Танкисты на связи. Поехали! Есть атаковать цель. Aber ich sag mal, das Manöver war erfolgreich. Вижу цель. Der Granatwerfer. Zu meiner Freude. Вижу цель. Выдвигаемся! Да, начальник. Батарея к бою готова. Die Batterie, vor mir zurück. Товарищ генерал. Есть. К манёвру готов. Da zwei Panzerlein. Von da hinten ist nichts mehr gekommen. Da ist ja auch nichts. Пехота готова, товарищ командир. Ja gut, sie hielt die Stellung. Denn mein Plan ist jetzt, da durchzurammen. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа. Aber die Pfeife da, die ist umgeschlagen. Ага. К манёвру готов. Батарея к бою готова. Есть. Beim Nerven steht da oben. Довезём, куда надо. Готово, товарищ командир. Сапёры ждут приказа. Сейчас. Пехота готова, товарищ командующий. Ja, Mann. Wobei, wenn ich das vorher, dann wird greitlich. Bin in seiner Reichweite. Er hat doch Munition. Есть. Батарея к бою готова. Batterie ready. Wir rammen auf. Er müsst die Rote triffe. So, des war der Baam. Als Holzfäller macht er sich ganz gut. Okay, bumm. Geplättet. Wobei, der Mörser is schlimmer, gell? Die Pak hab ich gleich überrollt. К манёвру готов. Да, начальник. Так точно. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Sehr fix. Hab ich noch net getroffe. Un des war der Heuhaufe. Den hat er aa pulverisiert. Do drunten wetzen se rum, die Buam. Aber des nützt nix, wenn ich dann kumm. Жду приказа. Танкисты на связи. So, pass auf, ich lad do e bissel noch, gell? Сапёры ждут приказа. Damit die Munition haben. Поехали. Net, dass ich vorm Feind steh un keine Granaten hab. К манёвру готов. So, Fräulein Katjuschka is aa einsatzfähig. Mit der werd ich dann unten einschlagen. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. К манёвру готов. Okay, Mann. Пехота готова, товарищ командующий. Festhalten, wir stürmen. Хорошо, начальник. Приказ понял, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. К манёвру готов. Her do durch, gell? Bis do hinten un dann die Panzer weg. Батарея к бою готова. Точно. К манёвру готов. Да, начальник. Да, начальник. Танкисты на связи. Un der Knabe do. Der Knabe hat keine Munition gehabt. Приказ понял. К манёвру готов. Жду приказа. Экипаж, к бою! Батарея к бою готова. Выдвигаемся! Есть атаковать цель. Ja, mit dir doch. Экипаж! Der Depp mit dem Moped. Жду приказа. К манёвру готов. На родину! Пехота готова, товарищ командующий. Точно. Экипаж, к бою! So, ich sag, do unten hab ich erobert. Aber er hat do was. К манёвру готов. Готова. Пехота готова, товарищ командующий. К бою! Да, начальник. Есть атаковать цель. Ja, ich hab die so. Поехали. Die Sau rückt wieder. Есть. So, wer bärt die? Пехота готова, товарищ. Wer bärt die Haubitzen schnappe? К манёвру готов! Feuer frei! Сапёры ждут приказа. So, das war meine Reparatur. Der Rotzeffe. Экипаж к бою! По-вашему. Поехали! Танкисты на связи. Hier, drücken da voran. Jetzt geht's runter. Oha. Есть атаковать цель. Снаряды подняли. Der Luchsi, gut war er. Вижу цель. Aber Panzer IV ist ein größeres Kaliber. Экипаж, есть атаковать цель. Aber schrottreif. Поехали. Подавай снаряды! Пехота готова! Снаряды кончились! К бою! Так точно! Снаряды кончились! So, pass auf. Ich werd mir die Kanone schnappe. Dann zieh ich um. Снаряды кончились! Und dann zerstör ich die Brück. Жду приказа. Танкисты на связи. Ja, da haben wir was. Das ist Wahnsinn. Снаряды кончились! Was soll der büßen? Ja, ja, weg. Есть. Довезём, куда надо. Пехота готова, товарищ командир. Бегом. Снаряды кончились! Zwei Mann. Есть. Вот так. Das recycelt. Есть. К манёвру готов. Есть. Снаряды кончились. Da sind wir mit dem Truppal. Greifen die über die Flanken an. Der bleibt gut. Oder komm ich von da? Und Oberkommando, hat er was? Нет проблем, слушай. К манёвру готов. Выдвигаемся! Da rennen wir zurück. Jetzt fliegt die Brücke. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Ja, pass auf, Reparatur hab ich, gell? Есть. Снаряды кончились. So, die Burschen da, die reißen ab. Поехали. Танкисты на связи. Экипаж к бою! Okay, man muss gehen. Снаряды кончились. Die Rückflucht. Есть атаковать цель. Приказ понял, товарищ командующий. Да, Schluss damit. К манёвру готов. Do meine Eliteversorgung, die hau ich noch eine. So, ich sammel das do rum, halt, wenn ich mit die Panzer säubern. Aber do drunten schlagt dann die Stalinorgel zu. Also. Ich denk mal, feindliche Bomber. Hat mir grad gefehlt. Vielleicht sollten sie kommen schon, meine Veteranen. К манёвру готов. Так точно. Артиллеристы готовы. So, der Sniperboy geht einmal oben. Есть. Да, начальник. Хорошо, начальник. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. К манёвру готов. Поехали. 100 Nazis, seid bereit. Артиллеристы готовы, товарищ комендант. Ja gut, ich sag mal, von hinten kommen se nicht, oder? К манёвру готов. Da is immer die Brück da unten. Ich glaub, die stört mich noch. Weil da könnt er theoretisch nochmal fahren. К манёвру готов. Есть. Доведём. Доведём, куда надо. Есть. К манёвру готов. Pass auf. Bissel Blut mache. Ждут приказа. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Jawohl, Mann. Da fliegen die Holzlatten. Снаряды кончились. Есть атаковать цель. Klangt des schon, oder? Fürs Erste. Поехали! Есть. Есть. Батарея к бою готова. Und die Batterie. Jetzt geht's rund. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Ага. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. К манёвру готов. Товарищ командующий. Выдвигаемся. Und meine Frontveteranen, die kommen angerollt. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Будет как не ловить. Артиллеристы готовы. Hat der Muni? Hat, oder? Kann der warten. Артиллеристы готовы. К манёвру готов. Снаряды кончились. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Und meine Mamuschka, pass auf. Bin aa bereit. Снаряды кончились. Жду приказа. Батарея к бою готова. Ich sag mal, die volle Breitseiten. Батальон к бою. Do eine. Есть, товарищ генерал. Oh, mein Kumpel, warte mal. Танкисты на связи. Für meinen Geschmack zu weit vorne. Снаряды кончились. Weil wenn da jemand drin sitzt, dann haut er die weg. К манёвру готов. Без проблем, слушай. К манёвру готов. Батарея к бою готова. Снаряды кончились. Есть атаковать цель. К манёвру готов. Снаряды кончились. Und jeder ohne Munition oder was? Sehr gut. Приказ понял, товарищ командующий. An der Front ohne Muni. Genauso gehört sich das. Танкисты на связи. Есть. Поехали. Экипаж к бою. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Снаряды кончились. Расчёт к бою. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Ja, der Kiwiwagen. Hat sich ausgekiwit. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Вижу цель. Снаряды кончились. Oh, Baby. Da kommt Stimmung auf. Да. Der wurde durch. Вижу цель. Танкисты на связи. Экипаж к бою. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Снаряды кончились. Готовы, товарищ. Экипаж к бою. Хорошо, начальник. Танкисты на связи. Das war jetzt meine Reparatur, die hab ich. Вижу цель. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Вижу цель. Снаряды кончились. Танкисты на связи. Приказ понял, товарищ командующий. Stimmt, genau, wir führen die auf. Die Field Gun. Ich glaab, da hinten sind meine Hütten. К манёвру готов. Выдвигаемся. Да, начальник. Заряды кончились. Поехали. Лошадей быстрее! Жду приказа. Жду дальнейших указаний. Пехота готова, товарищ командир. Есть.